Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Ema hotu hakarak moris ho kondisaun normál, no ema hotu iha esperansa atu moris ho saudavel, atu nune'e bele haksolok nafatin hamutuk ho família, maski moris ho kondisaun simples de'it. Maibé kondisaun moris ho di'ak no saudavel, ida-ne'e la akontese ba família Francisco Araújo da Silva no Maria Nita, ne'ebé hela iha aldeia Aidak Bihare, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Kazál ne'e moris ho kondisaun defisiénsia, Francisco hanesan xefe família, iha problema ba matan, ain karuk, hetan aleiza no sofre moras iha nia sorin. Nune'e mós nia kaben Maria Nita, iha tinan 2020, sofre defisiénsia fízika, no to'o agora susar atu ko'alia. Francisco Araújo da Silva ho Maria Nita hahú harii uma-kain iha tinan 1989, no sira iha oan hamutuk na'in-ualu, maibé na'in-tolu mate, hela de'it na'in-lima. Husi oan na'in-lima ne'e, na'in-rua hela ho nia, na'in-tolu seluk hela ho família sira. Nune'e família sira bele ajuda hodi fó eskola, tanba Francisco la iha kbiit. Antes ne'e Francisco servisu hanesan badain, maibé akontese dezastre ida ne'ebé nia rasik la konsege atu kontrola, nune'e afeta tebes ba nia hodi labele halo tan servisu todan. Ita-boot rasik daudaun ne'e enfrenta hela problema saida? Ha'u-nia problema hanesan iha uma laran ne'e hanesan ha'u mós aleijadu defisiénsia ida, ha'u-nia ferik-oan mós agora moras, klima hotu kleur, ain hotu kleur, agora la di'ak, ami rua mesak aleijadu mak iha uma ne'e. Susar ida mai ami rua ne'e, ami rua sei preokupa oan sira atu hela hamutuk ho inan-aman mós forsa la to'o para labarik sira atu hela para inan-aman ami rua bele fó han. Ha'u haruka dehan lae, labarik sira imi bá hela, balu bá hela tiun, balu bá hela inan-ki'ik, balu hela ho nia avó sira ne'e. Labarik sira hela, hela ami rua ne'e sente dehan di'ak hela, maibé araska buat ida hanesan ita-nia moris ida kondisaun la di'ak hanesan ne'e, hanesan matan di'ak hela di'ak. Ita la'o bá servisu bele fó han oan sira kompletu iha uma, mas kondisaun hanesan la di'ak hanesan ne'e, ita lori saida mak fó han sira kompletu iha uma. Na'in-tolu mak hela iha oan ne'e, hanesan simu hanesan idozu oan ne'e, ami simu. Ida-ne'e hanesan mai daudaun ne'e, dehan hanesan buat agora tempu uma mós aat hela tata hanesan ne'e be. Anin mak anin tanba problema anin kuandu boot, ami bá toba tiha mak kul hunu ne'e uma ne'e husik fuik hela. Anin fara ami sa'e fali mai. Hanesan sela kala anin hanesan to'o rai-loron, entaun mós toba iha kul hunu to'o rai-loron, ami sa'e fali mai ne'e. Oan sira ne'ebé mak hela ho ema seluk ne'e, sira hela ho ema ne'e, wainhira sira halo tinan hira? Sira hela ne'e komesa iha be eskola iha B2, SD klase 5 ida hanesan ne'e. Ne'e mak sira bá hela. Oh, ita-boot hetan defisiénsia matan no mós iha defisiénsia fízika ne'e, ita-boot sofre iha sá tinan? Ne'e iha 86, komesa Indonézia tempu. Ha'u bá ospitál to'o baru, dehan bá operasi, mas ha'u ta'uk hela. Ha'u ta'uk dehan operasi, ema balu konta dehan hanesan uluk portugés tempu dehan bá operasi tiha ita fali busa matan. Agora tuir fali mai ne'e, tuir fali agora ita ukun an ne'e ha'u bá nafatin to'o baru. Bá sukat tiha matan hotu, bá leno, leno hotu sira halo surat ida dehan tiu lori bá iha doutór boot, bá doutór boot, finis boot ne'e. Ko'alia inglés ba labarik sira traduz ne'e, labarik sira hatete ba labarik sira ko'alia ba labarik sira dehan hatete ba tiu dehan bainrua mai sira ne'e ba labarik dehan dehan malae ko'alia inglés dehan tiu dehan bainrua, tiu mai operasi tiha sorin mak operasi tan sorin. Ne'ebé mai ha'u la bá ida, ha'u ta'uk ha'u la bá ida. Ita-boot nia matan ne'e saida mak halo mak hodi sai tiha? Ne'e uluk ha'u-nia matan ne'e sei di'ak, ami sei halo hela saluran sira kona husi Akanunu mai ne'e, sira-nia tembok penahan sira ami sei halo hela. Ida-ne'e komesa aat, komesa ida-ne'e hanesan ha'u-nia matan been ne'e hanesan be sulin de'it, sulin, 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 bá ha'u-nia kolega sira mak halo hela servisu, ha'u bá ospitál ne'e kala komesa fulan rua hanesan ne'e, ha'u toba mós araska, toba hanesan ne'e, matan moras hanesan ha'u-nia matan fuan sai tiha fali. Ne'e mak sai tiha hanesan ne'e. Agora ida-ne'e ha'u la hetan ida, ha'u lori mak oan ne'e, ha'u uza ókulu ba ida-ne'e, ida-ne'e mós araska liu. Ne'e, sabe, ha'u hanoin barak ba ha'u-nia oan sira tanba ha'u dehan, ha'u hanoin hanesan ne'e, kasian, agora ha'u-nia maluk sira, ha'u-nia badaen maluk sira servisu, sira hetan osan, sira hetan osan, mas ha'u ida-ne'e ha'u fila fali ba feto nia fatin. I depois ha'u-nia oan sira sé mak atu fó han lerik. Ha'u hanoin hanesan ne'e, ha'u hanoin barak. Ha'u hanoin barak, tensaun sa'e ha'u, ha'u atu kleur tiha ha'u tama tiha to'o sala ICU. Ha'u-nia liman ne'e mós hanesan ha'u-nia ferik-oan ne'e, ida-ne'e kleur mai hela ne'e. Ne'e rasta, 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 hanesan la bá nafatin rasta. Ha'u haruka Fera be ha'u. Fera ha'u habit ida ne'e mai to'o ne'e, ida taka ne'e habit to'o ne'e. Kan bá nafatin hanesan kalan toba tanis hela hanesan ne'e, moras. Futu, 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 hela de'it hanesan futu, haree loos, futu, futu nafatin, futu nafatin. Futu toba loos ona, entaun futu fali fusi koko fatuk sira-ne'e. I hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Selae bate kulu hu ne'e, ka di'ak te, ka te kulu sana ka. Hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, ha'u sente ba. Hanesan patan, patan ona, entaun ha'u sente dehan Maromak halo ajuda tu. Ajuda ha'u. Hanesan ne'e hotu. I depois, ha'u-nia sorin ne'e komesa ferik-oan mós operasi, iha to'o kuadru ba hela hela tiun sira ai-mutin. Ha'u dehan agora ohin ne'e, ha'u sei bá atu sa'e mai buka netik servisu oan ruma ba fila fali mai. Agora mai fali ida-ne'e, rona fali sira telefone fali ba dehan ó tun lalais ba sira telefone mai dehan be ó-nia ferik-oan agora operasi ne'e moras be kapas atu kotu karik. Ne'ebé agora tama fali ospitál. Entaun ha'u baku ansi, mareta boot ne'e ha'u baku hanesan ne'e gole, ha'u baku mareta 10 kilo ne'e ha'u baku fali hanesan ne'e tuik prontu. Ha'u la husik tiha karik ha'u kaer metin hela. Ha'u kaer metin mak nia ulun mak baku fali. Baku ida-ne'e. Ida-ne'e mak bahasa Inggris tohar. Sin, sin, sin. Tohar hela agora. So hemu amoxicillin, penicillin sira-ne'e hemu loron rua tolu sente mamar tiha. Mak hitu an buat todan mak entaun moras komesa moras ba ne'e, kada vez ha'u me'ar mós araska. Servisu la iha, ha'u la halo servisu ida-ne'e iha de'it. Moris hanesan depende mak hanoin mak ida be osan oan ne'e simu mai mak ida be han, tahan to'o fulan neen. Osan idozu nian ne'e. Sin, sin, osan idozu nian ne'e mak agora simu hedi be laran metin osan ne'ebé idozu nian ne'e simu mai hedi gasta ba hedi han, han sukat hanesan. Loron ida sukat lata tolu, tolu ne'e ita han tiha meiudia, loraik mós sukat hanesan ne'e han, han mós han sukat hanesan han naton. Ne'e para ita tahan to'o fulan ida be kala besik ona mak hotu ita di'ak ne'e bele. Tahan to'o ida-ne'e. Se mak ita kaer mak dehan fakar de'it, hanesan ita di'ak hela ba servisu hela, ita kaer fakar de'it, entaun la iha, entaun ita halai ba sé. Mesak ó bá ida mós, família sira ida ba, agora sira-ne'e mós araska hela hotu, alin sira mós araska, mesak duduk ai hotu, ai ne'e atu lori hira mós sira sustenta ba sira-nia oan, sira-nia uma laran, atu lori hira ba atu fó tan ajuda tan ida. Di'ak ita mak hatene an para han sukat. Ne'ebé han to'o fali fulan neen ita simu ne'e. Sorte hanesan ferik-oan mós agora simu ne'e, ami rua laran metin hanesan ne'e, oan simu tiha hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u-nian mai hola tiha netik simente ba halo hela daudaun hanesan oan mós hela laran metin mak nian simu mai kala hola fali han ona. Osan idozu ne'e ita simu fulan hira, be tinan hira? Uluk ami simu iha Aitarak laran ne'e, simu kala dala lima dala neen ona karik, dala lima ida karik. Oinsá ita-boot bele jere didi'ak hotu osan ne'e, ita-boot ho hamutuk ho família bele han durante fulan neen nia laran? Han ida-ne'e mak sei han mak hotu tiha to'o hanesan hela agora hela fulan lima tiha ona agora ba fulan neen. Hotu ona pasiénsia halai fali ba madre sira. Ba madre sira halai ba sosiál. Ba sosiál mak la iha entaun ba madre sira. Di'ak, ita ko'alia kona-ba kondisaun husi amá Marianita nian. Iha ne'e ita-boot hanesan xefe de família, nu'udar kaben husi señora Marianita. Antes ne'e ninia akontesimentu ne'e oinsá, nune'e mak nia bele sai tiha hanesan agora? Momentu ida-ne'e nia moras ne'e mós la hatene, mesak sei di'ak hela. Nia bele la'o mas hanesan be fraku hela, nia tensaun nia fraku hela, mas sei di'ak hela. Momentu ida-ne'e dadeer-saan nakukun, nia amá sira lori hela batar mai Tasi Tolu be telefone mai labarik mane simu be dehan ne'e amá avó mai lori hela batar dehan be ba, amá bá foti batar. Ne'ebé hadeer mai mós hanesan ne'e. Nia hadeer mai ha'u sei toba hela. Nia hadeer mai be kala sai tiha mai liu. Nia harus tiha, harus tiha dehan atu bá Tasi Tolu bá foti batar. Agora nia tuur hela oan ne'e, tuur hela kadeira ne'e, nia oan de'it ba lola oan ne'e birna ne'e. Foin mak hatais ba troka ba hatais ba atu bá eskola. Ne'ebé agora nia tuur kleur-kleur hela fali hanesan ne'e. Ne'ebé agora labarik ne'e, he, amá. Amá nusá mak tuur mak kleur-kleur hela ba be, amá ne'e ko'alia ba hanesan goza fali kleur tan, kleur tan de'it. Ne'ebé labarik la hatene kleur tan. Ha'u sai ba tele. Ha'u tama ida labarik ida apá, haree to'o amá, amá agora kleur hela de'it hanesan ne'e. Ne'e, tanba ha'u kaer ba dehan fali labarik, fak no ne'e amá toos tiha ona ne'e, só dehan fali amá kleur kleur, amá toos tiha ona ne'e. Agora nia hanesan tata metin ne'e, agora kleur hanesan ne'e la, halo nusá. Ha'u book ba toos hela. Ha'u bolu nia mai, nia kaer ain, depois ami rua foti ba nia amá, ba hatoba hela. Nia han agora toos hela hotu hanesan, mak buti mak liman ain sira-ne'e ba saida, mas liman sira mós toos tiha mai ne'e hotu ona, agora nia han tata metin ne'e, halo nusá. Pasiénsia nia hanesan be halian hela de'it, nia dehan pasiénsia agora. Supaya tahan hela hanesan ne'e, kalan mós hanesan hadeer to'o rai-loron, tahan hanesan ne'e, kaer malu hela hanesan ne'e to'o rai-loron. Rai-loron fali agora labarik sira telefone ba ambulánsia. Labarik sira telefone ba ambulánsia, ambulánsia agora nomor mate hela la simu. Entaun labarik sira telefone ba polísia Becora. Polísia Becora, agora telefone polísia Becora, polísia Becora mak simu, depois labarik sira ko'alia dehan agora maun sira bele ajuda hela nomor ambulánsia bele ka lae, entaun bele. Entaun polísia entaun imi hein lai. Sira kontaktu ba fali ambulánsia, ambulánsia fó fali nomor ba polísia, polísia fó fali nomor mai, mak depois labarik sira ko'alia langsung ba ambulánsia mai tula karik, Cruz lori tula karik. Ema laran luak netik bele ajuda netik kursi roda ida para bele ajuda ha'u-nia ferik-oan bele tula. Entaun loron kalan kous ha'u mós ha'u sente dehan ida-ne'e tohar tan kous aumenta moras tan moras tan ha'u araska liu. Kada vez ha'u me'ar mós me'ar, me'ar la di'ak. Ami presiza hanesan kursi roda kona-ba hanesan hahán sira ne'e ba ami. Agora araska liu. Hanesan hela mak osan oan ne'e simu ba agora uza tiha hanesan ne'e lalar metin buat ida-ne'e. Ne'ebé hanesan mak husu ba sira ita-boot sira bele ajuda netik ba hanesan laran luak tebes hanesan Maromak sira loke ita-boot sira-nia fuan ho laran ita-boot sira bele ajuda netik hanesan ai-han ba ho netik mak ita be kursi roda ne'e para aguenta netik. Ha'u hanesan aguenta tiha ha'u-nia forsa. Tan ha'u forsa labele ha'u kous beibeik ha'u araska. Di'ak, ita-nia oan sira-ne'e daudaun ne'e sira eskola ona to'o nivel ida ne'ebé? To'o SMA de'it. To'o SMA agora sai hela hotu liur. Agora he balu hela hela tiun sira. Sin. Agora la eskola, agora sai tiha ona eskola remata tiha SMA oan de'it sai hela liur. Agora atu bá tan oin osan ne'ebé ba sira atu eskola langsung fali. Ita-nia forsa la kbiit la iha, pasiénsia. SMA remata, yang penting lee hatene ba. Ita osan iha ba ita dehan lae, hakarak dehan eskola hela, mas agora apá nia kondisaun ne'e haree took halo nu'usá. Di'ak hela hanesan uluk ha'u servisu hela bele. Agora ida-ne'e hanesan mate kotu ida. Apá haree de'it buat sira, buat besik oan hanesan sente ba dook ona. Ne'ebé pasiénsia, imi eskola remata SMA ona sai hela buat imi hakarak hela eskola, mas agora lori saida mak ba imi eskola. Se osan, ita presiza osan mak sei ba eskola. Dala ruma, ita-boot sira la iha liu hahán atu han ne'e akontese ona ka? Akontese fila-fila ona. Ami hanesan toba hanesan ba loron deskansa mós fatin mak hanesan ne'e hola. Fatin mak aat hanesan oan hanesan ne'e. Deskansa hanesan família ruma mós la buat ida ba tama tuur, mós tuur de'it ba. Tuur. Sin, mai. Ba ita-nia família mak mai ne'e ita dehan hanesan. Uma aat dehan la ba tuur tiha liur lalika mai ida. Aat mós ita-nia imi hakarak mai, mai, mai. Se imi hakribi dehan aat, lakohi mai. Pasiénsia. Virna de Araújo hanesan oan feto ikun, iha responsabilidade boot, loroloron akompaña nia inan Marianita, tau matan ba nia, no sempre atende ba inan nia presiza. Hanesan oan iha obrigasaun boot atu tulun aman no inan, wainhira sira presiza, tanba sira-nia kondisaun fízika limita sira hodi halo servisu ka atividade. Na Virna bele konta uitoan kona-ba kondisaun husi ita-nia inan Marianita ne'ebé daudaun ne'e sofre hanesan hetan defisiénsia fízika. Karik ita-boot bele konta nia kronolojia, wainhira akontese, depois ne'e mak hodi nia sai tiha hanesan ne'e. Di'ak, primeiru, antes iha ne'ebá, sa horisehik, amá nia mama telefone duni, telefone katak dehan foin mai husi Same lori asa batar sira-ne'e. Entaun telefone mai dehan hakarak foti. Entaun dadeer amá hadeer sedu bá tiha hariis-fatin, fila fali husi hariis-fatin mai. Entaun amá tuur be kadeira oan ne'e, kleuk ona ba meza. Komesa kleuk, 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 tun de'it mak hola hanesan ne'e. Amá keta halimar ba. Ne'e mak be nia nanook de'it ona sibun ne'e toos ba asa kleuk ona. Toos kleuk ona. Entaun ha'u rasta sa'e. Ha'u rasta sa'e asa toos nafatin tun-tun de'it. Entaun ha'u bolu apá. Bolu apá, apá siak hola. Apá dehan keta halimar ho nia. Ne'e mak ha'u la halimar, amá memang toos tun. Entaun hi'it bá sá nia komesa hamnasa de'it, hamnasa de'it, toos duni. Toos nafatin entaun apá kous mós la di'ak ona. Entaun apá konsege kous, sate kama, toba de'it hanesan ne'e, entaun komesa ida-ne'e entaun ibun mesak taka la ko'alia ona. Ko'alia mós la di'ak ona, asa kabeen mós asa nene ona, asa sai iha ona, ko'alia ladún di'ak ona. Entaun husi ida-ne'e de'it mak avó sira mai fali, amá ki'ik sira mai fali, haree fali dehan sente ladún di'ak, dehan lori ba ospitál. Entaun bá baixa ne'ebá, baixa, baixa de'it, entaun be doutór sira dehan bele be alta ona. Maibé alta ho kondisaun la di'ak tanba ain ne'e seidauk halo terapia ospitál Guido Valadares. Entaun mai tiha uma, komesa mai tiha uma duni mak asa mai kalan toba ne'e la hakmatek ida. Apá ho amá riba malu de'it kalan. Tanba asa amá nia asa ita ladún hatene tanba asa nakdedar, nakdedar de'it kan tensaun maka hanesan ne'e. Entaun kaer malu riba malu hanesan ne'e to'o halo tuir tuir duni sente di'ak. Entaun komesa lori fali mai uma ne'e. Lori fali ba uma ne'e mós hanesan, hanesan atu bá fali, sai fali ba liur mós sei kous, tama fali mós sei kous, hanesan toba wainhira, deskulpa ha'u bele ko'alia, hanesan soe bee ki'ik ka bee boot, ita tenke ser troka de'it. Tanba ba ospitál la ba be hariis-fatin la di'ak ida. Só kous duni mak bá. Situasaun hanesan ne'e akontese iha sá fulan? Se la sala iha fulan Jullu ne'ebá, to'o tinan ona. Ne'e mak akontese dadeer. Iha momentu ne'ebá, oinsá ho ita-boot sira bele lori ba ospitál? Ya, iha ne'ebá ami la antes lori ba ospitál, maibé sai rai uma ka ami la hatene. Tanba ho kondisaun ne'e ami ladún hatene, entaun sai rai uma. Rai uma entaun sente la di'ak, tanba amá mós la ko'alia to'os ba nafatin la di'ak, entaun iha planu dehan lori took ba ospitál keta di'ak karik. Entaun lori ba ospitál, soru mak fó han. Ita kuandu ba ospitál, soru mak sei fó han ne'ebá. Entaun ba ospitál ne'ebá, hanesan ne'e, hanesan ne'e de'it. Maibé hanesan ospitál amá nia ain ne'e sei di'ak. Sei lolo di'ak, ne'e iha ospitál be fila fali mak ain ne'e hanesan toos de'it ona. La di'ak ida hi'it, la di'ak duni, ta halo tama hela tiha liman mós toos duni hanesan ne'e hela. Di'ak, antes ne'e amá Maria ne'e hetan moras ruma? Uluk ke same memang hetan duni moras, maibé nia iha kona-ba iha dehan kabun ka. Oan fatin nian ne'e, ne'e operasi duni, surat tiha maibé só ke apa sai tiha. Ne'e mak konsege mai tiha Dili, mai operasi tiha, hanesan ne'e di'ak uitoan, komesa di'ak, di'ak de'it hanesan ne'e ona. Ne'e mak foin daudauk akontese fali mak bá to'o ospitál. Ho kondisaun hanesan ne'e, oinsá karik ita-boot hanesan oan bele atende nia presiza? Kona-ba hanesan presiza, hanesan biasa ha'u apá mak troka malu. Kadang maun sira, deskulpa mós, maun sira kala mane kala sente moe uitoan karik. Biasa hanesan amá soe bee ki'ik ka bee boot, iha de'it fatin. Depois mak ita hamoos, ita fó troka, di'ak sei fó hariis, foin bele moos. Lae duni fo'er ita hanesan, tanba ita-nia inan ita mak tenke ser hamoos. Se kuandu ita-nia inan fo'er, sé mak hamoos tan? Nu'udar oan, oinsá ita-boot nia sentimentu wainhira haree kondisaun ita-nia inan ho ida hanesan agora? Nu'udar oan, haree ho amá nia kondisaun ne'e sente ladún di'ak tanba wainhira ita bá eskola ka bá fatin ne'ebé ema nia inan hotu-hotu di'ak, maibé soe ita-nia inan ida-ne'e mak tuur de'it ho fo'er. Ita sente triste tanba ita haree ita-nia inan hanesan ne'e ita ladún. Ita ladún kontente ho situasaun hanesan ne'e. Di'ak, kuandu tuur hanoin eskola, ita sente triste, ezatamente tanba ne'e ita-nia inan. Ita triste mós ita tau hanesan, halo buat hotu-hotu mós la di'ak ona tanba ain mak labele la'o ne'e ita tau hanesan. Karik dehan ita bele mak ita lori ba ida-ne'ebá, lori ba ida-ne'ebá, maibé la di'ak ne'e ita pasiénsia de'it ona. Ita bele halo buat hotu-hotu maibé la di'ak ne'e. Pasiénsia de'it tuur, ita sempre pasiénsia kala haree duni. Husi esperiénsia ida-ne'e, ita haree katak ita-nia aman mós, ita haree hanesan iha defisiénsia ba matan nian, no mós iha fízika uitoan. No mós ita-nia inan nia kondisaun hanesan ne'e. Nu'udar oan, ita iha mehi ida hakarak halo ita-nia inan ho nia aman bele kontente? Sin, klaru katak ita ema hotu-hotu iha mehi. Maibé depende ba Maromak nia planu. Buat hotu-hotu ita hakarak maibé konforme ba ita realiza de'it. Ita mak tenke ser fó esforsu atu ne'ebé mas depende de'it. Tanba buat hotu-hotu ema dehan katak Maromak nia planu de'it. Ó hakarak hela ida-ne'e maibé Maromak, ó bá ne'ebá kala pasiénsia duni. Ne'ebé ita labele hatene. Ha'u-nia mensajen ba belun no kolega sira ne'ebé mak inan-aman sei iha, saúde ne'ebé mak di'ak. Halo sira kontente bá, keta halo sira laran triste, halo sira kontente durante sira moris ne'ebá. Iha uma ki'ikoan oan ida, Francisco hela ho nia kaben no oan na'in-rua. Uma ne'ebé dook husi liafuan seguru, tanba wainhira udan no anin boot akontese, sira labele hela hakmatek iha uma laran. Francisco moris depende de'it husi osan idozu nian, ne'ebé tinan ida simu dala rua. Ho osan ne'e, aman husi oan na'in-ualu jere ho didi'ak, nune'e sira bele uza hodi responde ba nesesidade uma laran.